चांदनी, आया है तेरा दीवाना। Kuntu colony te ase? DCP gate te ase o. Acha, view to bishi bhal para dikhibo to. Oi, rail gate, supermarket, duncan khan sob aram para dikhi ase. To etia to ki kuri ase? Eni five story terrace te hawa khai na boha ase. काहे मजाक कर रहे हो? काहे मजाक कर रहे हो? आदमी दिल से मारो बेटा। मालूम धोखा दे दो, समझ में ना, मजाक कर रहे हैं। आप ना बर्दाश्त करते हो। आप बर्दाश्त करते हो। मालूम धोखा दे दो, समझ में ना, मजाक कर रहे हैं। Ki kahini kitab puri ase? Pass hua bi nohoi na. Over se hoi jabo class 8 te na. Ki kahini kitab puri ase student uthi na ki hoi jane. Sir, moi to pass hobo koina pura nohoi. Hoile bi bosti te khoram de. Bosti manu ba kai ba aise gua bhal lagabo pura. Itu welcome kura na. Welcome kura bhal lagabo. Bosti ke thakise koile kun bi aise nokore na. To etu time to bosti ke time to aya aise, ghor bi ahibi na, bhat chat khabi na. Na, bhat chat khelai ro. Itu to khushi mane pura. Moi la mon toh na tis, tis, tis ase o. Pumping, pumping. Every time na my heart, baby, aya, so burning ya. Always, aya, thinking, thinking you na. Can't sleeping though, aya, baby. Mwah. Okay, okay, okay. To moi etia olop kam ase, to moi piche te phone kuri de. Aya, please, pa busy nathakibi de. I'm loving you so much na.